Hung tou, hung tou. Ita rally chi ngaito lou pa, hiti jon vang hi mu nei hom. A rally a pat a kihung ahi jai la. Ipi ham jon vang na sei. Nampi tho gim genthei lou a bia nang iba nop tai na ni kijam ni. Oi, pi nom ta ka kijam dam. Genthei ta ni lhung kai me kei jong hi. Ai, tuna i chenau rally chu ka lungdonna khat aum. Ipi ham na lungdonna, sei tang a. Population government atiu hi, ka lal lheh vang a chu, bahap ka ta lou hi le chu. Min thu a sei le, na bill don nang phaten ngai ji tang, ipi ham population government. Ka mu a, ka ja a, ka hetna, population government ahi ti ji uva, ka sei hi chu. Thip ta, thip ta, thip ta. Na mu jong dih lou, na het jong dih lou, na ja jong dih lou chu me. Na kihet sah kin. Na het lheh chu la. Kihet dih to. Min popular government ati chu me, koiman population ati lou pi chu me. Kei chun Meitei ho khu atam jo hi ji uva khu. Population government kiti ham kati. Ei ti a chu min phaten ngai nang, na ja ho sei nang, na het ho sei na ti chu. A popular hi hen lang, a population hi jong le. A kipom hi e, a kiti le kichai ta. A popular government na nang population government hi jong le. Rally kichi lou ka hepoi na ti chu. Hichi a chun sei tong pa pi ke. Ipi kiseina ka het lou a chu. Ka hung vangin akan na hi e kati. Ka het ta chu, ka het ta chu. I khat chu me. Popular government, popular government kiti chu ipi kiseina ham ti ka hepoi tina hi chu. Hi chu, hi chu, hi chu. Chu chu ka het lou hi chu. A population government chu anang le le nei ha. Ahin jong kithei chom lou chu. Amin chiu te ti le kichi ko. Hitiu te ti le ta chu amu mi sei sia ki um ko na. Popular government kiti chu tua Manipur government hi thah tun doh kit ding tina chu achom lama sei ding a chu. Hichi chu iti kinom a, chu chu hithei ding nei. Ei, thei lou di jeh a chu tunia chu rally kichi hi chu. Pi na sei ham o. Mahet leng khat na hing chang uva ka vei li di chu. Pasi, popular government chu ipi hi a, government masa ho toh ipi a kikheh nam hi nange. Manipur boina jeh a hi, PR hi vei ni extend kibol tai a. Vei thum lhinna ding chu constitution in aphal lou jeh a chu President in ama power la CM alhen ding, cabinet alhen ding. Chu chu popular government kiti chu. Hichi chu election athah um kit dei, ele ipi ti dan ham. Election chu athah um lou ding. Gal masanga akilheng doh ho joh chun asim diu chu. Achuti le Biren government mama chu la. He ka chu. Ai chu chu la. Biren government ana lhusa pa chu thah tun doh ding. Hichi a kitung doh ho sisi chu Council of Minister hung kiti diu chu. Hichi a hung kitung doh sisi chun vai i hop khum diu. A bep bep de ti nai bo chu. Oi le hichi a bep bep ni ni nga chu ita MLA ho khat le ni thanom nalai. Oi le thi be kit u te ti hu. Ai chu chu kidou dal chu la. Min lhep le, lhep le, lhep le a chamna um tai ti na dinga min lhep mo bo chu me. Ahile, eiho nop le da um lou a, government, president rule na tiu chu, la lou thei lou hi lou ong. A president rule chu i nop ma la thei jeng hi lou, i nop lou a la lou thei jeng hi lou. I gam u, i kipu jou lou phat uva chu center in vai hung hom dan hi chu me. Central government jong chun ipi hi ti le, i chu tup tian tian ei ta diu. Central government in chi a gun hi atup doh uva le Manipur a chamna um tai tina chu. Kuki te chu kichai tauve tina chu. Achuti le central government jong Meitei te lung hol tina chu le. Ale ita chu a chu MLA ho jong. Chu a chu thanom lai u. AC hin pudoh ho jong MLA ho hin ati u lou na ngai. Tua chu ipi aneh kha kit uva. MLA jong chu mo se se hi tang vo, MLA jong si lou pi chu me. Kala chi bo chu me. Het thim ngai chu. Ahile. Popular government i dodalna pen tah chu ipi ham pasei. Manipur government in Kukite suhchimitna dinga tohgon nei chu Biren audio tape leak nga kilang soh kei ta chu la. Popular government a chu ijao uva le, i demand u SA chu akichai tai ti vetsahna. Tun, Council of Minister ijat tu u tin, CM post chan gei tu jong leu hen, Kukite a ding kinepna imacha umpoi. Eiho doi le tup chu kicheh chet. SA, UT with legislature. Hichi tailou. Adang chu imacha thanopna ding imacha umlou chu. Meitei MLA khuya, minister khuya la. Ken na ha, minister ne pi va, chief minister pham kisena tu sa de. Kana ka lian da ka. Ahile, lungthu kiti khat a chu, popular government a chu, ka jao diu ahi ti tabang khat jong um chu. Hichi chu hoilang thu koi sei ham? Hichi lungthu a kisei chu, hiti hi chu. UT with legislature demand kibol pa chu. Written jih tho a, nopna soi nipi thei uva le, hichi ahung lhun kah chun, nasei bang uvin popular government a um thei uvinge tina tabang hi bou chu. Hichi chu jih thon ipi hon nang khonung le kihetmo sah tau le, eiho chu ipi ti diu. Melmate khu mi jon chi hi het ngai chu. Hijong chu mipi kinom lou. Written in ipi nge lou jong le, central government in khonung le, hichi lekha chu achum chum a, an pai koi le le, in lhep le le thei u. Ti a nung chu. Ahile, Meitei ho chun, popular government chu, eihon i deimo jeh uva hi, adei u ham, ole iti lampi a hi, adei nau pipen hi, ipi jeh ham pasei. Meitei ten iti popular government adei da diu. Number one a Manipur integrity keh thei lou ding ati pau. Akeh tai la tua hi. Manipur masanga thinglhang phaicham phatah a kilungtoh tah in acheng khom te. Separate kit tai la tua hi. Masanga Sunoi a TC thum ten. Ta hung kivui phat uva. Achung lang peh leng doh a. UT demand bol thei tau chu la. Ahile. Nom u hen lang dao jong le buffer zone um ta chu la. Ti chu state boundary tina ta chu. Hicho jouse, aman thahna jouse u chu, an kigel doh phat uva, hung khang doh uva, popular government, ahi ti dei u chu. Popular government chu um ngei ngei a le, Kukite chu mangthah ding, Meitei te chu gal jou ta chu. Ina ve to. MLA ho jong el kele ma hung kihen ding. Sonui a um ho jong, muhnal ngan a thu ahin sei kit diu. Tua highway a, i thaneina jouse u jong hung kilamang kit ding. Meitei te Lamka anop phat phat na hung thei diu. Moreh a ngang lut thei diu. Thinglhang muntina lut thei diu. Ahivanga phai sunga khu Lamjathang tilou Kuki chapa koima mu hih ve to chu. Ahile, Palum, tuni i kiphin nau chu gil lheh jeng a chu na. Gil lheh le, Kuki te ma khu tunia chu, Rally a chu ijat lam khut kinga mai ta chu. Hichi a chu, asi asen tin la ha kithua kipang hi chu me. Hichi popular government chu, akimu tai tau, akihi tai tau. Ahile hichu a chu Kuki te chaning chu ipi ma. Athanom jong i um nalai u ham. Kuki te phatchomna ding chu nam level a ima umlou. Ahivanga, changval a phatchomna ding chu, ajang ja hung di chu, na ve to. Popular government a chu i um uva le. Nu nao chapang ho lhep mong mong na ding chun scheme ajat jat hung um intin. Lamkai ho lhep mong na ding chun minister post ho jong chu ijat ham khat offer hung um kit intin. IDPs ahung galjam ho a dinga jong chu alhep mong na diuvin scheme jat jat hung um kit ve to. Oh. Hitabang jong chu ahung um kha thei ahile. Eiho dinga ichan gei ham khat phachom a chu na. Che nan kim kate na jong, ei cha chu hung thanom le kit na hin. A thu kisei nalai a, ei cha na lung a kihei le le. Anang tabang ngan be chu chu. Genthei kile na di chu kinga lel hi chu. Eini genthei kile na ding hi kinga hi a, imacha hi lou pi chu. Nampi genthei kile ning chu chu me. Akidel hi. Ngah sot tang, ngah sot tang ale. Ko ngai hi la. Tu le tua government plan le policy ho hi eiho SA delpa hi suhmah thahna ding, theimang teitei na ding. Chi lungtuppi, alungtuppi pen u bu chu me. Chi chu het ngai chu. Ahile, tu chun popular government a chu ipong tapouve. U Keng ne ho le SNO chu aning a chun ini kithu yom le. Ipi ti diu ta eiho chu. Ipi ti chum diu. Hichi popular government a chanvo themthem ho chu SA ho to chun SA to ilhe uva le. Koi vang si di. Tua center thil gon hi Meitei to ikinah sung uva hi U Keng ne ho hi hung le hamphat ding uva um tai la. Hichi chu chu la. Center in popular government sem ding kiti hi ngakui a tangtial kithil tabang ta chu me. Ahi ti chu ikibah lut ni neo le ikikhai sang diu tina chu me. Ahile pasei. Article 3 dungjuia chu state le UT chu athah sem thei ti lou. Ahile eiho chu ta hiti kisem mo ke ham. Ahi chong chu constitution dungjuia ithei thil hi a. Athuna pu kit hi chu. State le UT athah sem theina dinga chu Manipur Assembly in approve abol kit ngai hi chu. Ahile, Meitei ten eiho state thah ding chu approve bol uvin te natiam, naginchat na. State dang a jong state athah kisem hi a. Manipur a chu ahile, iti chu um hi a. Jharkhand khu Bihar in recommend abol jeh a amu chu. Telangana khu Andhra Pradesh in abol jeh uva amu kit hi chu. Tua eiho Kukiland chu Manipur in abol ding hi chu. Meitei te chun abol ding hinam gel tang. Ga chu thil khat um kit chu. Jammu and Kashmir khu full-fledged president rule in Article 356 impose abol khu ma. UT ni a hop khen chu. Hichi chance khu inei u chu tua hi. Hia chu hichi hung lendoh theina dinga chu popular government kiti mong mong i join lou diu. MLA hon koima ki resign ngai lou. Chuta thai nei lou thotho diu le MLA ho chu akidi an doh a phalou. Ikimo resign lou le Meitei te kipa kichung chop te diu chu. A system a chu um ding. Kiphin ding. Iam ta ithei da uva le. Ithei da uva amahon ning not doh uva le. Central la chu thai, ithao hat cheh tina chu. Ei, he, rehab center hondoh na dinga chu jing hita lou mo. Jing boi ta chu. Lai hung chano bom khat ni. Na kigong vo. La chu chi te chu ngai ve ta. Ei chi rehab center lou chu hinong doh nget vo. Ei chi popular government a kisa boi sisi. Ei ta chu ban ku. Among mong a koi rehab kibol, hoiya kibol hi ne nai. Phoenix Recovery Center kiti a na. Hilai Johar phaicham a khu. Jinga kihong doh di chu me. Rehab center jong hi bol a bol u le. Chingthei rom le khankhoa bol u chu pha chu. Tahsa le lhagao huhdohna rehab center le hi ngai chu. Ei, chi dinga chu ahon kigot no chu la, ipi dinga kihong nei sa ham. Pasei, man het lou pi chu me thip kum ta. Min tahsa le lhagao ania huhdohna dinga abol suh kei chu la, hoilai chu na chum sei ham. Oi le ita khacha na mo te li u ha. Ale rehab ma mo khu uicha cha vohcha nei sa u ha. Pasei, imacha kima mom lou pi chu. Khat lungman ka sung eu nai ta chu. Thu hi mo, seise mo, na mo to to ri lou pi chu. Jou na nge tai bol le, phatah bol ding. I jou lou ding le, pet jong kipet lou ding chu. Hitabang lom lom ho chu kimat doh a, ahile, japi kithua, khapia halvam ding chu la. Ipi lom lom chu na kichat na. Na het gei uva, na muso kei uva, koi ipi na sei uva, imacha bol ngam ba num lou. Ka la chun, asatse khutsui khat chu ana um na ve to. Ahi chu mun jouse a chu hi di hi ve to. Ei chi lou ni ai ni, i chi phet ding ngai cha hung ho chu. Amaho chunga chu cha se jong ngai nai sai lou chu. Papi ken khutsui am thei na ti le. Achat val am e ti nai chu. Ahoilai chu na thimsel le leu ham? Ipi jeh a kisel le le ana sei ham a? Thilsoh akichinset, akihet lou jeh a chu imacha akisei thei poi kati chu me. Agar sunga thi ho bon kipun a kei a. Ei chi ngaidam lel kei di ahi. Ei chu ngai ni, nei che su, nei che khen si ni. Josa hi tu. Na josa le nampin boycott kibol in lai chu. Nangho thu chu sei da kum vo. Tua Phoenix Recovery Center hoa tha hi a, min na sei jouse chu experience ahi asuh kei bou chu me. Min apha jo ding, ahoi jo ding a bol hi a, chu chu kineppi phot di chu me. Pha chu, pha chu. Thilsoh masa ho hi kihilna nei ding. Apha jo cheh ding le, ahoi jo cheh ding. Hiche semdoh dinga chu kigotna nasatah nei ngai chu. Pha chu, pha chu, athah thah hung um a jong pha hi. Bolkhel, suhkhel nei ho jong hung kisem thah un tin. Apha hi jeng chu. Rehab center bol a achat val ho. Amaho koina ding hi. Double rehab center khat ibol ding hi pa. Ila sa diu chu rehearsal bol u te, bol u. Na.